Hello viewers, today I came here by taking some treasures. So inshallah, I am going to directly to my point, not wasting our time inshallah. Tóile sai, añí tuáñralla aziya kessú treasure loi aiccí, kessú dami jinis, ze jinis very important for our life. Añárar life olla beca beci dorhar to make any sentence correctly. Honó uggwá sentence ore correctly báfe añárattú banaibálla buli aró ei jinis gún beci dorhar. Hás gorí añára uggwá sentence or mazé subject plural óile hondilla gorí aró word ore lekíyum, subject singular óile hondilla gorí word ore lekíyum, uggwá noun ore bec hondilla gorí banaiyum. Yíanor babute aziya singular to plural. တစ်ခု ဖြစ်မှ အများ kintu mani singular ttún plural udu keéngorí loi zaibou de híyan aziya mani ki video mazé añára zeddúr mani clear báfe buzái fari, héddúr inshallah añí cesta goríyum. Onora diyan diyaró, onorar focus di cúndor gorí saiba. Tóile sai, board or mazé zai. Ki buli hoó de híyan óile singular noun to plural noun, singular to plural. Number 1 or mazé hoó de add s. Add, add mani ki? Añár lombor add gorí lo, hén no hoó? Add, add mani fongorón, add mani zuk don. To the following words, lamar word ókkolor mazé ya. Lamar word or mazé in word. In word or mazé noun óileyó goi, phrase óileyó goi, zeto dhilla word ókkol asé, vocabulary ókkol asé, inore beggúnore word. Word hoilé yar age buzáiyi ze word or mazé mani asé, íbare word buli hoó. Ó bas galo miyago s ta pom ba hale. Lamar word ókkolor mazé sirf s ore fongoró. Tóile iíne honó kaida no mane. Mesal, to ttú dóri añárattún aibó de, iínor kaida. Ere kaida mazé no gole de word zedún asé, híin beggúnor mazé s fongorle mottor, íba plural ói zaibo. Cat. Añára cat zani de, CAT, cat. Cat mani bilai de híyan zani. Híbar mazé añárattú zodi cat ore plural gorá foribó de gile, añárattú s dile ói zaibo. Íbar mazé honó kaida ki no, ana no foribó. Dog, dog or mazé s dile plural ói giyói. Bite. Tóile bite íba ki yar mazé? Íbare verb hísabe bite íba, verb hísabe suno gorí. Mesal, a dog bite, a dog bite, hén hoiyé. Uggwá kuñre hoóre. A dog bite me every day. Uggwá kuñre añáre hoóre, hén hoiyé. Fottí din hoóre. Uggwá kuñre añáre fottí din hoóre, hén hoilé a dog bite me every day. Tóile yá bite or mazé añárattú ki diya foré hén hoilé subject singular hísabe verb ore añárattú plural gorá foré. Subject singular óile verb ore plural gorá foré de gile héttor mazé añárattú héçe ki lager, s lager. Tóile kaida yían dinwalla. Plural noun olla yó, verb olla yó, ze honó uggwá word olla buli, añára ze honó uggwá word ore zodi añárattú plural bana foré de gile, añárattú e kaida mazé za foré. Bite, BITE, bite. Bite mani horon. Tóile s diye mottor bites. Tóile añára s diye mottor íba ki mogor? Yá verb hísabe bec óiye mogor kintu itar muúntu ze niki subject dibo, íba s diya foribó. Tóile iín beggín clear óibo de, onora wait no mata koi, inshallah iín moza aibó, moza hotá aibó na, tense moza aibó. Tóile iín clear báfe dahá giyé, iín sentence loi ro. Mesal hoiban, the dog bites, the dog bites, the dog bites me every day on the way. Kuñre añáre fottí din hoóre, kuñre añáre fottí din hoóre rastar mazé. Toi yá bottle, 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 bottles. S dile mottor añárattú ói giyé goi, plural ói giyé goi. Tóile iínolla añárattú honó tension nái, okay? Iínolla buli añárattú tension dóri feel gorá no foribó, iínor mazé añára héddur mazé s ore di félai fari. Tóile yíantu dóri añárattú kaida iín mone raká foribó diya. Sai tóile añára cúndor gorí kiyal di sai. Add es, es ore add goró. If any word ends, zodi se ze honó uggwá word furailé, with sh, ch, x, z, s. Last ottún, honó uggwá word or last ottún sh, yátoba ch, yátoba x, yátoba z, yátoba s, iín loi zodi fura dóti gile, añárattún ei word íbare zodi plural bana foré dóti gile, es diya foribó. Tóile Borma hotá mone hoilé s, sh, ch, x, z နဲ့ ဆုံးတော့ es ကို ပေါင်းထည့်ပါ။ Tóile s, sh, ch, x, z loi fura dóti gile es ore ki gorí de, fong gorí do. Añára singular to plural loi zaibar kanun hoggwá word aini, many kinds of word here. So I have already come here to just five words. So, añára ere sere fañsswá word aini, fañsswá word aini inore buzaiyum. Ere zodi añárattú word anor dorhar nái, sere añárattú very important de kaida gán. Kaida yián zodi añára mukhosto rakí fari, noile ze honó uggwá word óibo goi na. Íbattú zodi last añárattú s, ch, sx, iín loi fura dóti gile, kaida mazé fai añárattú dhaj gorí uggwá ki don, es don. Tó bar ki ói giyé goi? Plural noun boni giyé goi, plural noun otoba plural verb boni giyé goi. Mesal box, box mani ki? Feti. Tóile yián mazé duwá feti asé hén hoilé, yián mazé duwá feti asé hén hoilé ki hoiyum? Here are two boxes. Ere duwá feti asé. Two boxes, two boxes. Entu two diyé, untu box diyé na haçibó. Matá uá guñça kuñja fon óiye funor mangol uá ettór óile ham né, matá zeén en funor mangol uá dhoóñr óibo. Tóile añára de matá en hoddúa, ze kultú mane ki zettú bor aiyé hé, zani ze dhákottú zodder, hé dhákka zuñ diya foribó. Ó dhákottú zodder, é dhákottú zuñ dile gaa beci zaibói. Etolla añárattú buzá foredde, e kultú two óiye, ó dhákottú zodi se, e kultú plural óiye, ó dhákottú singular. Tóile sentence ibá absolutely wrong. Tóile bóli añárattú beci dorhar de ki singular ttu de plural keéngorí loi zade yián. Tóile sai box óiye, B O X, box, B O X, box. Tóile X or abar kessú zagar mazé tar tentu agore sa, saling rastar, ar kessú mazé Z or abar. Box, ekul asé mottor yara, yar mazé box naile, yar mazé boxes, boxes no, yar mazé ki asé boxes. Ibáre fora foribó añárattún boxes, Z or abar fora foribó. Pronunciation añárattún, pronunciation zedún niki ar tentu asé, awasore añárattún beci correctly ore ki use gora foribó. Tóile box, boxes. Uggúa E S di mottor ki ói giyé goi, plural boni giyé goi. Wash, wash mane ki hoó? Wash hoóde ibáre añárattún dui time mazé, añára dui zagar mazé bebohar gorí fari. Mesal, wash hoóde ibáre, goñçir laiyó mesal lafé nari. Ato mazé zedún niki de, ibáre wash buli hoó, añárattú wash mane suñi dóron. Íte ekkán gusto hár, uggúa fuaye suñi dóijje, uggúa kuñre suñi dóijje. A dog wash, a dog wash, a dog wash to his meat. Uggúa kuñre hítar gustor udu suñi dóri táke, suñi dóri táke, suñi dóri táke na, a dog washed. A dog is washing. Uggúa kuñre ki táke? Suñi dóri táke to his meat. Ítar ki gustor híkka. Tóile mesal, wash mane suñi dórono, suñi goróno. Añí añár baf mori giyé de, hétolla buli aró añáttun gella hailla suñi gora foijjé. Tóile I have to wash, I have to wash, I had to wash. Gella haillalla, I had to wash. Aijjalla, I have to wash. I had to wash my father because my father was died yesterday. Añár baf gella hailla mori giyói, hétolla buli añár bafore añáttun suñi gora foijjé. Hétolla mane suñi goríballa yó bebohar, ibáre wash ore bebohar gore. Mesal, TV son ore yó ibáre bebohar gore, don dóri son, son crazy. I watch television every day. Añí fottí din ki sai? TV sai. Tóile ibá I olla wash diya zodi. Hítalla likíla, he washes, he washes. Hétolla mazé E S bebohar gora foribó. He washes. Hítalla ekzonolla. Baf subject zodi ekzon ói gile, baf mazé ki nile, baf mazé E S diya fore. Plural bana fore ibáre. E S ká diya fore né, ibá C H loi fore, hétolla bóli E S diya fore de. Toi eçé añára ki bodda agi goi, aijja noun mazé, aijja singular ttu plural de héçe bútore añára sentence ó añárattún mani, añára brain loi cúndor sai dóri gile añára sentence ó mazé añárattú incállah correct ói zaiboi, hono ki loi wrong no óibo. Tóile sai, wash, washes, class, classes. Ibá class, esar atar tungi je tomar bec mata classes, classes. There are many kinds of classes. Tóile I have two classes. Iya class kolo, no? Class mani ar theng, no? Classes. Tóile quiz, quiz mani hodún demakor game loi kéla dua. Demaki game, one loi diya bole zura dile hodún kessú building mane keng bole quiz game iba, quiz. Quiz mani uggwá cimpraing mane ki, uggwá demakor mane ki, demak háçaiyóre honó ekkán jinis bana fore de, ei ibar hoó de game. Yián zeng, yián zeng ke zabo, demak loiyóre, demakor théngri, hár demak hoddúr asé ki nai, yián saá de ibar hoó de quiz buli hoó. Quiz ibare bana fore quizzes. S ore double gora foijje. Kiyólla hén óile, I, iba óile vowel, vowel hítottú uggwá consonant asé. E consonant zodi se, vowel hítottú consonant uggwá ói, e consonant híbar muúntu uggwá vowel tákile, e consonant híbar zodi awas uçe dóti gile, hétun mazé añárattú honó ekkán híbare yiántu lara fore dóti gile, honó uggwá bec bara gora fore dóti gile, e consonant híbare double diyóre baade oinno kessú gorí fare. Mesal, ibá kus fei amare ibare double goijjí, toi baade baki ibare plural bana foijje, tóile añárattú ki diya foijje? ES diya foijje. Ki loi furai dilla? Z loi furai dilla. Brush, brush mane ibá verb ot aiyé, noun ot aiyé. Toi verb ot hísabe estemal goille dolon, brush mane ki? Dolon. I brush my teeth twice a day. Añí añár datore eddine duibar doli. Hétun mazé aicce. Tóile brush mane ki? Dat doli de brush ore hoó, añárar hotár mazé brush. Hétun mazé brush ore ne. Tóile brushes, brushes ki loi furai dilla? ES loi furai dilla. Tóile añára kiyal goijjum de, add ES if any word, if any word ends with SH, CH, X, Z, S. Añárattún ES ore ki gora foribo? Add gora foribo. Zodi se honó uggwá word ES loi furai dóti gile, honó uggwá word ki loi, sorry, honó uggwá word S, SH, CH, X, Z in loi furai dóti gile, añárattú ES ore ki gora foribo? Add gora foribo. Tóile añára in, ibar mesal hísabe hoggwá word, yar mazé fañsswá word di, añárattún inore mone raká foribo, ar dhiga, mostly, añárattún ki gora foribo ne, ei jinis yián añárattún memorize gorí añárar matár mazé raká foribo. Tóile neme 30 zai. 30 mazé hoó de ki hén óile add S. Cúde S ore ki goró? Add goró. Eçé te S faiyí, ibá to honó kaida sára S add gorá. Ibá kaida wala S S grammar hái. Add S, S ore ki goró? Add goró. If any word end, zodi se ze honó uggwá word furailé, with vowel plus Y, vowel wala Y loi eró. Last ottu vowel loi só Y furaiyé, hétun mazé añárattún Y, ki ore add gorá foribó? S ore add gorá foribó. Ki bointe? Plural bointe. Misal, Y နဲ့ ဆုံးဆို Y loi furailé, Y ရှေ့မှာ vowel ရှိလျှင်, Y r muúntu zodi se vowel táke de ói gile, Y ကို ထား၍ Y re rakí aró S သာ ပေါင်းထည့်ပါ, S ore ki gorí do? Fong gorí do. Misal, añára sai, play, P L A Y, play, vowel plus Y. Ki ói zaibá? Vowel plus Y. Kiyólla añára yar age vowel hoó foijjí, A E I O U foijjí de. Tóile Y or muúntu ki asé? Y or muúntu, Y or sármettún A asé. A hoó de ibá vowel. Hétun mazé vowel plus Y asé óile añára S fong gorí plays, kéla ókkol. Tamacá ókkol, play mani, do you want to play with me? Tui añár loi eró kélaite mone hoó né ki? Tui, please don't shout the play. Añáre ki no dás, tamacá no dás ammá de. Let's go away, yiántu zagói. Tamacá no dás ammá de, hé no dás. Tamacá, tamacá, añárar hotár mazé play mani tamacá, yián tamacá no dás, eno de ibare di. Yián tamacá no dás. Don't play, don't shout the play here, don't shout the play here. Yián ki no dás, tamacá no dás, don't shout the play here, no? Tóile play mani ki? Añára tamacá, onde ammá de play mani ki? TV show, giya kélar yó hoó, ella, film bana de héçe play, ibare yó hoó. Tóile play diya, no? Tóile ella hay, hay mani, hay ene hoó, añárar hotár mazé hay, hay hoi. Hay mani boijjal. Hay mani ki hoó de? Boijjal. Hays. Hay mani boijjal ókkol ere. S uggwá dile mottor ki? Hays, boijjal ókkol. Monkey, monkey mani ki loi furaiyé? Vowel plus Y loi furaiyé. Ó de monkeys, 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 monkeys mani ki ókkol? Bandor ókkol. Bandor ókkol ere. Donkey, donkey mani ki? Gadá. Gadáre hoó de donkey. No, añára ibá foittún de donkey buijjum, ibáre ki buijjum añára? Donkey. Fora mengora gorí añárattún, ar tinnwá mengora gorí. Misal, uçé den monkey, ibá yó donkey. M O N, mon, K E Y, monkey. Donkey, donkey. Ibár beci banale to donkeys. Gadá ókkol. Tóile ere key asé, K E Y, key. Key mani sabi. Tóile sabi beci banale to keys. Tóile ere hono añárattún Y re ki gorá no fore, hára no fore. Kiyólla? Ibá vowel plus Y loi furaiyé tóile. Ibá kaida hoó de, héilla zodi se vowel plus Y ó de ói gile, añára híbar dhákottún uggwá zodi se S di de ói gile, añárattú ki ói zagói? Ibá plural boni zagói. Híba vowel ók, híba noun ók, híba ki ói zagói? Plural ói zagói. Tóile añára number 4 mazé, number 4 mazé sai. Arekkán hotá hoi onoráre, iín foribácor mazé zodi se búl ódde, onorá zodi lekí sodde ói gile, oboicco de aññí zodi acá gorí onorá iín cúndor gorí clear bábe bukor mazé tulí lodde aññí loi óit fare. Tóile iín de mone raké de ói gile hámaká iín tulí lowa foribó. Tóile tulí loibar cómot iín zodi se eçé zodi se disturb lage de ói gile last thík aññí iínor ekkán ar ki ammá de aññí sóbi ekkán di raikkúm, e sóbi mazé tuáñra saiyóre cúndor gorí note gorí loi faribá. Tóile add, number 4 mazé hoó de ki add IES, add ki S? IES. IES ore ki goró bóle, ya add goró. When zeéñtte ends fura with consonant plus Y, consonant plus Y loi. Zeéñtte honó uggwá word consonant plus Y loi furailé, consonant plus Y loi, consonant hoó asé 19. Héilla consonant honó uggwáttun, honó uggwá loi Y loi fura de ói gile, añárattún IES ore ki gorá foribó? Add gorá foribó. Ki ore? Add gorá, IES ore add gorá foribó, mogor kintu remove Y. Ki ore? Y ore ki gorá foribó? Añárattún remove gorá foribó. Yián ere lekí remove So, Y ore ki gorá foribó? Añárattún remove gorá foribó. English or mazé hoilé remove. Remove Y. Y ore ki gorá foribó? Remove gorá foribó. Remove mani haçi fela foribó. Tóile IES ore add gorí baade mogor Y rakí no farim. Y or zagalla bóli ki aiccé de? Seraf I aiccé de. Y lla bóli I aiccé, Y re ar rakí no farim, Y re remove gorá foribó. Misal, ere Bormese or mazé cúndor gorí buzái di. Y နဲ့ ဆုံးဆို Y loi furailé, Y ရှေ့မှာ vowel မရှိလျှင်, Y or muúntu vowel no táke de ói gile, Y ကို ဖြုတ်၍ Y re haçi aró IES ကို ပေါင်းပါ. IES ore ki gorí de? Fong gorí de. E ဖြုတ် ibá mani remove. Tóile yátoba cut. Ibá de cut. Cut hoi faribá, remove hoi faribá, yátoba put away loi felon. Tóile take away loi felon. Tóile añárattún yá remove gorá foribó. Add IES, IES ore add goró. When zeéñtte ends fura with consonant plus Y, consonant plus Y loi eró. Ene, tóile and remove Y. Baade ki goró? Remove Y, Y re remove gorí felo. Y နဲ့ ဆုံးဆို Y loi furailé, Y ရှေ့မှာ Y or muúntu vowel မရှိလျှင်, vowel no táke de ói gile, Y ကို ဖြုတ်၍ Y re haçi felai, IES ကို ပေါင်းပါ, IES ore ki gorí de? Fong gorí do. IES ore add gorí do. Singular to plural de sai añára, lady, L A D Y, lady. Lady mani gun tara ikki, mima piyoma, hoicca hoicca maiyafuain ore hoó de ki? Lady. Tóile yá híba ki loi furaiyé? Consonant plus Y. Tóile D hoó de ibá consonant, Y loi furaiyé. Y or muúntu ki asé? Vowel nái. Y asé mottún, Y နဲ့ ဆုံးဆို Y loi furailé, Y ရှေ့မှာ vowel မရှိလျှင်, Y or modde ki no tákile, vowel no táke de kile, Y re haçi IS, tóile IS di, tóile IS di halla aiccé de, Y lla aiccé. Misal try, misal baby, baby. This is my baby, ibá añár baby, ibá añár baby, ene de baby. Tóile babies, ki this? Babies, IES, no? Tóile try, try. You have to try hard if you want to success, if you want to success. Tóu tui zodi se succeed ói zaibo de kile, tóu tui zodi se kamiyabi ói zaibo de kile, tóu tui kamiyabi re lof pai zaibo de kile, tóu tui kucíc gora foribo, tóile try. Tóile ya, he tries regularly, he tries regularly. Hétun añára tries hondilla diyum, TRYS, no? Kiyólla? Ibá de consonant plus Y loi furaiyé. Y or modde ki nái? Vowel nái. Hétolla buli Y re haçi añárattú ibá bana foribo. Tries, TRIES, tries. Ze honó uggwá sentence or modde añára singular, subject singular leké de kile, ibár modde añárattú try diya foribo de kile, ibár fise, hétun modde IES diya foribo. City, city, town. City mane ki? Town. Boro boro cóor ókkol. Tóile cities, IES, cities. Cry, cry mane hañda. Tóile ibáre hañda óile, ibáre zodi añárattú zodi plural gora foribo de kile, cries. Ibáre ki gora foribo añárattún? Cries. Toi, ín óile aziya 1 to 4 dóri zedún añára ehón kaida cíkaiyí, e tinnán foijjonto zodi añára zodi kaida ín zodi añára mone rakí de kile, inshallah, we will not find any difficulties to make the plural. Okay? So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.